Mi ta bezig cu un Executive Masters di Sports Organizational Management. Esaki ta un oportunidad cu mi a haya danki na COA. Y den cuadro di esaki y e proyecto cu mi ta bezig cune, a organisa e anochi aki unda cu diferente instancianan cu ta traha den maneho di deporte, entre otro SSA, ASU, COA y Gobierno, ta sinta hunto pa asina discuti e puntonan importante cu a sali di un encuesta cu a ser haci na aña 21 y 22. Importante ta pa saca di e focus group session aki kico ta e puntonan di mehora hunto como organisacionnan nos por trece dilanti pa yuda mehora e maneho di deporte di e federacionnan di Aruba. Pues despues di e focus group aki, hunto cu e encuesta y e informacion cu lo sali, lo sigui traha riba e plan di maneho pa e thesis, unda cu ta bay traha un plan di mehora, pues un pa yama un template di kico ta un strategic planning pa asina federacionnan pa utilisa esaki pa mehora nan mes. Nos a haya invitacion pa participa na e focus group aki vanuit ministerie. Locual cu mi ta interesante ta cu nos ta na mesa eigenlijk cu e diferente sportpartners pa asina nos comprende eigenlijk di e diferente bandanan, e diferente puntonan di bista, con asina nos por trece un mehoracion pa cu e colaboracion riba tereno di sport. Pero no esey solamente, mi ta kere e focus lo mester ta mas grandi. Manera un colega tambe a bisa, no solamente e focus pa crea top sporters, pero pensando tambe con nos por crea ciudadanonan cu ta mas sano, pero mas sano pa un periodo mas largo den nan bida. Dus pa medio di un focus group bo ta haya oportunidad di pensa tambe, ok, den mi caso, kico como ministerio mi lo por nifica riba e nivel aki, y den mi caso ta trata eigenlijk di un landelijke beleid y pensando tambe con esaki vanuit zo'n hoger niveau lo por trickle down pa den e lagere niveaus tambe bo lo por implementa cu hende por biba e beleid, cu e no ta keda solamente na un beleid. Como SSA, mi ta representando SSA awe nochi, Stichting Sportsubsidie Aruba. Y aki nos ta papiando di maneho financiero, di un subsidiebeleid, cu ta desde basta tempo andando, 2010 segun mi. Anto, ja, loke nos ta purba ta pa tur federacion ta consciente cu e subsidio cu nan ta ricibi ta e mester wordo bon usa. Dus e mester wordo inverti den e federacion, den atletanan, y cu mester tin un bon un relato tambe, dus con e placa a wordo usa. Dus esey ta loke tin ora nos ta falta di federacion. Pero nos ta trahando keto bay riba esaki y cada dia tin mehoracion. Y nos lo sigui t'ey pa yuda e federacion cu esaki tambe.